finally phai sokpaijak chini tribal colony o. Khe nugwi mankha chini audience song no nai tongnai borok gwnang chini o dara song mwnai song belai khe hambai borok no chini Goria no nai tongma bagwi. Actually chwng tabuk nai thaisa thusi audience song rok bai kok sai nai. Yang o cameraman. Goria mwsagwi tong phano lengdi lengkha atwi rok. Lengdi lengkha. Mairok machakha de. Tei ano kono sero ang mai phijok. Ano kono sero gra de do, ang bo mai phijok le. Thamchi taka de do. Chwng cameraman le thamchi taka. Thamchi taka de do, saro mani. Nono pai sanai sung do. No mai machakha phuru de. Tamui bai. Dal sungo. Dal bai khabai. Borok dal bai se mai masa sio. Hai phano kok kwrwi chwrai rok bwla mai office o dati dati no masa o chwng to anytime mai chaya phano mwsai mano chini baba Goria no amsiki chwng hamjago support khaio. Ye yango khamsa nai bo tongo. Finally yakasidi yakasidi kok sai no bai kisa. Bo Tipra kok amsa bujiya, Debbarma kok bai sanai. Bari sidi nwng bai kisa thaisa thusi kok salai nai nai. Hingke finally chwng kham tanai bai malaijak tabuk. Hingke bo bai kisa kok salai nai nai chwng. Nai tongnai chini vlog rokno, chini subscriber rokno bo kisa misa koinai. Hingke nwng mwnai bahai ma tongjakha o siri siri. Ang khai tini to belai no tongjakha. Oh, hambai. Bo kha khaio khai to oro sokphaikha. Ang belai khe khakchangkha. Hambai mwnai. Bo hwnkhe ang to bosor bosor no oro phaio, hwnkhe khamrok tamo ba mwsao onek anando nangkhe kisa bwkhao. Amtwi khe chwngno jora rima bagwi chini vlog o belai khe hambai mwnaino. Belai belai khe yakarma sano tei chibai yapharjago. Actually bo kham tang. Hingke chwng yango kok salainai chini audience rok bai. Dara, dara, nwng bai kisa kok sana muchungo ang chini vlog ni through twi. Actually, miyani thake nukjak khena chini vlog o, but nwng bai kisa kok sana muchungo. Agi nwng chini vlog twi tamo chini audience rok nai tongnai. Yo, dara bachwi song, mwnai song, tamo. O, kok tamo, tamo, kok kwchana muchungo. Tamo kwcha, tamo kwchana. Oh, buan. Haino hai, buano kok sanani bagwi jora rima bagwi belai khe hambai dara no. Bisi burum burum Goria mela mwsalaio chini Tiprasa rok, Kungthai bara rok. Tamo Debbarma, tamo Reang, Reang rok khe toktwi khaklaio, hingkhe chwng jar jar chini bukung bara bo jar jar tongo, hingkhe jani jani yon chini Goria mela o chwng bisi burum burum hai khe chwng mwsai thangkha, hingkhe bwswk khe chini dopha naithok thok khe amo hai chini agini culture. Abo chwng srishti agi agini simi chwng hai kheno chwng cholwi phaimani nana dabra songbo hai khe cholwi phaio, hingkhe bini pore khe ma babu song cholwi phaikha, bini pore khe chwng tabuk chwng cholwi kha, hingkhe next baro chini je next generation tongnai rok borokni bagwi chwng jotono amo hai khe swrwng rinani bagwi norokno bo koio, amo hai chwng tamo aswk amo ang kok sanani jora riliya tabuk khe. Hambai, hambai belai khe mwnaino chini through twi jora rima bagwi chwng personal thangwi tongo, tabuk chini mama songbai kok salai nai nai. Mama, nwng tabuk porjonto o Goria mwsagwi bahai ma tongjakha chini audience songno twi kisa thaisa thuisa kok sai mano chini vlog twi. Swngnai, swngnai. Swngnai. Sabono swngnai? Boro. Finally chini borong gwnang, bo bai bai malaijak, bo bai kisa misa kok sai nai nai. Nwng taklai Goria mwsai twma hai ma tongjakha? Ani bwkhago ang Goria mwsajagwi taklai bosorni twiwi. Tamo hwnkhe, Tripura kok bai sadi, kolok. Ante? Tripura kok bai sanai. Ani bwkha khai tabuk i takhlaini bisingtwi yo. Tamo khe, tamo khlai ang bwkha tei khapui jakya khe ma tongo, ma tong tei hai wngo. Tama nini bwkha tama wansuk tong? Mane hamjakya bwkha chungo. Bwrai jati khlai hamjak manai nwng? Mane age rok khai ang sikla tongphuru, age rok tongphuru ang hamjakma phaio, khatungma phaio. Tabuk khai, tabuk khlai nuk lakha, huk lakha, family wngkha. Tabuk khai kisa selema hai wngwi thangkha ta. Selejak kha bo. Hingke chwng chini ochai bai kisa kok salai nai. Cameraman kisa focus khlai di. Ang kok sai tongo. Ang ekdom wngni, wng cherokni twi ang wngo se ang ustad. Ustad, oh. Ustad. Master play. Ang bono se twinai, ang wngnai. Wng cherok twimani takha twi kho, ake kho gam se tini. Oh. Gam twiwi chwng ilis kunu bo bwskang. Oh. Lai babi gore bo bwskang. Wngkha sini ang je wansuk wngo twimani twiwi sini YI Tripura ni twiwi imo khok sini imo khok gam. Gam. Imo hambai. Cherok bo kuno walai sulai omjati kwrwi. Kwrwi, kwrwi. Omjati kwrwi. Oh. Chwng salai nunglai bo omjati chwng je chamani chakha, or thangwi nung phunuk thanai. Oh. Tabuk chwng. Kwrwi phano ang hajakya, hajakya. Chwng tabuk gang kwrwng khaiwi incherok tamo hai twlang thangwi nung phano thangwi sonjai rwmano. Ani wansukma obo ang ustad. Obono twi ang wansukbai ang kok sa dino. Bai. Cherok, cherok, obo twi ang bo cherok, obono ani kwkwirok twi obo cherok ani. A taklai jur se wngjakya koklai. Abono ang wansuk ang kok sa. Jur se wngjakya taklai chukchi kwrwi ani. Okay, ani wngo paikha. Hambai, aswkno jora rwmani bagwi chini vlog twiwi nai tongnai chini audience rok. Omokhai nwng ani je nai tongnai taku buku ma pharno tma kok sani musu. Ang sani musu mani khai. Cherok nokya si yagra ta thangdi, chwng imo tma khai tma joto hai thangwi nukphano thangwi thangwi no. Imo tai no. Babi Goria sini bosoni bagwi bisi kaisa ni bagwi se 12 masini abo phaimani abono chwng tma hai twlangwi. Abono chwng wansukma babi khai chwng twlangwi. Tma khai bono thepai mano, abono chwng wansukma, abo chwng abono joto abo chwng cherok, taku, buku, twiwi, thou, thai, twi abono chwng abono ang khai. Hambai aswkno sujora chini vlog twi kok samani bagwi. Chwng aro kaisa kusu bai kok salai nai nai. Direct camera off khaidi. Beta. Bro. Kango phai sokphaijak mama bai malai excited. Hingke amswk dini pore chini vlog rogo nukya bono mama no ta. Hingke thaisa thuisi bo bai kok salai nai nai. Sungdi. Nwng tani camera. Nwng se sungdi ang wngkha kheno. Hingke chwng Babai Goriani bwskango phai sokphaijak tabuk finally. Hingke mama bai thaisa thuisi kok salai nai nai chini audience rokni bwskang twiwi. Hingke mama nwng bahai ma tongjakha tini o amtwi Goria mwsamani bwskango finally tabuk Goria mwsai tongo kisa chini audience rokno thaisa thuisi kok kwchana da muchung bahai ma tong bahai ma tongya kisa sai bujokdi. O, belai belai kheno hambai chini ani baigana songno bo ano kok swngmani bagwi. Tamoni bagwi hinkha hinkhe chwng bosor puila brum brum no chini o Baba Goria mwtaino chwng maniwi siniwi chwng hohom dodom khe chini joto chini sak chwlai tei ma pha miliwi chwng jotono Baba Goria manilaio. Aboni bagwi chwng belai kheno tongthok laijak chini bisi jorao, chini o Buisu ni jorao chwng belai kheno chwng para para berainai chwng mwsalaio, tongthok laio, chwng belai kheno kha kuphur bai khe chwng jotono kha kaham bai khe chwng tongthok laimani bagwi Baba Goriani bo asirbad rimani bagwi chwng belai belai kheno tongthok laijak. Aboni bagwi norokno paipla hambai maya phoro norok jono kok swngmani bagwi chwng belai kheno tongthokjak. Aboni bagwi chwng teibo tongkho chini miyani simi chwng ongkhormani. Tini salsa khwna salsa chwng Baba Goriano chini bwskango nawi bosono asirbad rwmani bisingtwi chwng tabukno kaham kwrwngno tongo. Aboni bagwi belai kheno chini Baba Goriani kha kuphur bai khe chwngno bo logi rikha. Chwng bini logi tongo, bosono asirbad rimani bagwi belai kheno hambai. Chini je kok swngnai chini baigana songno bo ang belai kheno hambai ma yapharo. Hambai. Do, tai kaisa kok kwchana muchung ang mamano. Hingke nwng ano hamjagwi subscribe tei like khainai rokno chini borom gwnang mwnai dara bachwi song tei dara o kumui song rokno tamo kok kwchana muchung ani subscriber rokno. O, chini baiganani bagwi hinkhe bo belai kheno hamjagwi tongthogwi bini Ang ani khajani rangchakni takhuk tei bukhuk songno ang koina muchungjago, tamoni bagwi hinkha hinkhe bini subscribe tei like mannani bagwi ang belai belai kheno ani khajani rangchakni takhuk tei bukhuk songno ang koinai, bono kisa jesa khlai phano norok hamjagwi tongkha hinkhe chini Kongthai Bara hinwi uansukha hinkha hinkhe subscribe rwna wngthung tei like rwna wngthung. Hambai. Hambai mamano belai khe ani channel twiwi, ani through twiwi kok sama bagwi. Hingke chwng chini audience songbai teisa kok sai.